alaikum. Inch'Allah, tu nous aimes bien, en bonne santé, Inch'Allah. On se trouve dans une nouvelle vidéo. Les voit le cours 8e, la transcription collégiale. Alors, il faut savoir que, l'ADN, tu connais l'ADN. Mais, bdaou, bismillah. L'ADN, l'ADN, un fou, blé, idjouna, indhom, les jeunes. Mais les jeunes, nous, idjouna, idjouna, le produit de l'achrani, ou à protéines. D'accord? الوغ من لهنا لازم ننتقلوا بزوج مراحل داكوغ زوج مراحل بروميير ايتاب من لاديان لايغان ميساجي من لايغان ميساجي لان بروتيين هاد ليتاب لي نسموها لا ترانسكريبسيون دي هي الاستنساخ بالعربيه ومن لايغان ميساجي هادي سي لا ترادكسيون دي بالعربية الترجمة لو كور تاعنا ان شاء الله اليوم سي لا ترانسكريبسيون الاستنساخ ما حاش نقراو مراحل الاستنساخ حنقراهم كامل عندنا ثلاثه مراحل بصح راح نبازيو على المرحله الاولى بوكو بلوس لي هاد المرحله جديده ما كناش نعرفوها من قبل داكوغ هاد الاستنساخ باش نديروه باللايغان بوليميراز لو كان تكونوا شايفين معايا كي درنا لا ريبليكاسيون تاع لاديان استعملنا فيها لاديان بوليميراز وعلاه خاطرش خدمنا اديان كي نجيو نخدموا لايغان نستعملوا ايغان بوليميراز باش ما تلفلكمش برك اون كومونس بسم الله la transcription première étape de l'expression génique D'accord, c'est la première étape, bien sûr. Et elle mise en jeu la synthèse, la synthèse par l'ARN polymérase. La synthèse termine, tu as le produit tana, tu as le protéine tana, tu as l'ARN messager, même à partir de l'ARN polymérase. Avec la synthèse par l'ARN polymérase, un ARN normalement messager à partir d'une matrice d'ADN. Où je peux dire la matrice d'ADN? عندنا ADN لو برين ماتريس والبرين نون ماتريس لوغ ADN تاعنا نعرفوه بلي زوج حسيتها فرماشة كي خليتها هكاك ان توكا عندنا هنا من خمسة فتحة لثلاثة فتحة خمسة فتحة ثلاثة فتحة بالمقرب هنا ثلاثة فتحة خمسة فتحة هنا ا ناخدو اكزومبل ا تي تي شي هنا المكمل تاعو تي ا ا اس هذوما هادي سي لا دي ان دوكا لايغان ميساجي راح تجينا منه راح تقرا لي هاك راح تكون مكمله لا دي ان لي راح تكون مكمله ليه هنا سي A, A, par E, on a fait un T, U. Fait l'ARN messager qu'on a déjà. Alors, had le bras, l'écrine allé, nous sommes un bras matrice. Ou had non matrice. D'accord. Ça veut dire le brin matrice هذا راح يكون مكمل l'ADN l'ARN messager. L'ARN messager يكون مكمل alors complémentaire avec le brin matrice. D'accord. Et identique le brin non matrice. راح يكون يشبه له برك تي نبدلوها بالاو ها. هنا AA AA CC هم تشوفوا برك تيبل هذا واش راح نقراو هنا واش راح نقولوا هنا لا غان اي سينتيتيزي ا بارتير دو برين ماتريس الى دونك لا ميم سيكونس كو البرين نون ماتريس نفسو لا سينتيز دو لايرن سو في بار بوليميريزاسيون دو ريبونيكليوتيد راح يجونا دي ريبونيكليوتيدات ماشي نيكليوتيد دي روبو nucléotides. Ce sont des ribonucléotides triphosphates, tétraphosphates, dont le sens
5 alpha, 3 alpha, c'est le sens positif, qui est le sens opposé à celle du déroulement du bras matrice. واش حاب يقول؟ حاب يقول راح يكونوا متعاكسين. البغا ماتريس ديغولمون تاعو من لهنا راح يكون عكسه من الاخر. شوفوا حنايا بدينا هكا، الاخر يجي هكا نورمالمون هكايا. لا ترانسكريبسيون شي لي بروكاريوت تختلف la transcription mais le prokaryote ou les eukaryotes. Nardo exemple, la transcription de la marahay, c'est l'initiation, l'élongation et la terminaison. Initiation est muhimma bzaf. Nbdaou l'exemple lounani tana khdinah عند la bactérie li hiya les chirurgia coli. Hadi chirurgia coli wach عندها la grand polymérase taha yikhtalif ala les eukaryotes. Des prokaryotes yikhtalif fait 5 sous-unités. La sous-unité zouj, 2 sous-unités alpha, 2 sous-unités bêta, ou wahda sigma. L'alpha ou le bêta sont fortement liés. L'ismouhum, le corps de l'enzyme. D'accord? Fortement liés, c'est le corps de l'enzyme. Toujours ensemble, on se branche dissociable. Par contre, sigma, تقدر تفترق عليهم. صح elle existe toujours, elle est très importante. Donc n'afou voilà. N'abdou l'initiation, la transcription est initiée au niveau du promoteur de gène. Donc on a besoin de tout, je sais. Je m'attends à promoteur de gène. Avant comme je m'attends le promoteur de gène. Ah il a des antennes. Ouahou un gène. Ouahou un autre gène. D'accord. Alors, هذا جين 1 وهذا 2. خلينا من 2 نحقوا في الـ نهتموا حنا بالـ. Alors, هذا قبل لو جين راح نصيبو une séquence ندير ندوروها باش تختلف على لو جين اللي نسموها البريموتور. هذا البريموتور هو واش اكزاكتومون وين تبدا البداية تاع الاستنساخ، بداية الاستنساخ هنا وين يلصق لايغان بوليميراز. هذا راح تعطيري لايغان بوليميراز باش يجي. داكوغ دوكا راح نسموه نعطولو اسم. هنا ديبوت لو جين هنا تسمى هنا نديرو لو بلس 1. هذا نسميوه لو سيت ستار باسكو لا ترانسكريبسيون راح تبدا لنا منا وتروح هكا. هذا سافو دير لو سيت ستار. اون افون دو سيت ستار سافو دير اون افون دو جين اون تروف لو بروموتور. اون افون دو جين اون افون ولا اون امون تساوي اون افون. Et après, il y a tout ça, oui, en aval. Adouma lazim nhafdouhum. Khalil koma kachouya bach dirhum. Tu vois bien. Après, en aval. Et en avant, en amont. En mohem. Hana ya en avant, rahan ramzoulhum. Moins 1, moins 2, moins 3, moins 4, moins 5. On a plus 1, plus 2, plus 3, plus 4 et ainsi de suite. Plus l'infini. On est moins. نموه ماشي بلوس لانفيني. المهم داكور انا فهمنا هاد لو بوت من لو سيت ستار لهنايا سون دي بلوس ومن لهنا سون دي موان. سما دوكا لو بروموتور راح نرمزولو بعدد موان عفسه موان اكس. دوكا راح نعرفو شاك ارغان بوليميراز عندو ان بروموتور سبيسيفيك ليه. نقراو دوكا la transcription qu'on a dit خلاص قريناها. Promoteur est une séquence par laquelle l'enzyme a une affinité. L'affinité, ça veut dire il se refait. L'affinité. C'est une séquence de reconnaissance. Si tu es juste en avant du gène, ça veut dire en amont. Le promoteur contient
des séquences d'ADN spécifiques qui sont des points d'attache pour l'ARN polymérase. Chez les chirurgiens coli, on trouve deux séquences. Ça veut dire un tâche rôle promoteur tel fait zouj séquence. La première séquence tel promoteur tana il y a moins 10 et la deuxième c'est moins 35, moins 35. Alors, au sein de promoteur, la séquence moins 10 et la séquence moins 35 par rapport au premier nucléotide tel ARN incorporé. La sous-unité, hadi sigma, هي اللي راح تلصقنا مع البروموتور d'accord. Alors de l'ARN polymérase est responsable à la reconnaissance de la liaison مع le protomère. La liaison هذه تكون لنا au niveau de la boîte moins 35 bac. وين راح يتصرا لنا le double hélice à l'ADN, وين يتفتح لنا au niveau de la boîte 10. D'accord. Ça veut dire تلصق في la boîte moins 35 وراح le double hélice à l'ADN يتفتح لنا au niveau de moins 10. Donc on va voir le schéma pour mieux comprendre. Alors initialement, un complexe promoteur enzyme se forme au niveau de moins 35. Ensuite, la double hélice se dissocie au niveau de la boîte moins 10. Pour former un complexe liquide promoteur ouvert, c'est un complexe promoteur ouvert. La sous-unité sigma se détache, même بعداتيك راح تتداتاشا comme première liaison تاع النيكليوتيد تصرا. أول liaison تاع اللي راح تخدم لي l'ARN messager راح تتفكك فيه سيغما. وعلى تتفكك باش تخلي l'ARN polymérase يمشي. D'accord? Et réaliser la libération تاع sigma. Réduite l'affinité du corps, le corps on a alpha 2 ou bêta 2 pour le promoteur et permettre au corps d'avancer le long de la matrice. Alors la hayimchi bashtrana la transduction. La transcription, pardon. On est sur chemin de transduction. Hada huwa bash nfahamkom hna. Hada moins 5. وهذا المهندس هذا البرام ماتريس هذا النوع ماتريس نحطو هذا لايغان بوليميراز كامل هذا لو كور اللي هو الفا 2 والبيتا 2 دو لانزيم وهذه هي سيغما راح تلصقنا مع 35 وراح تتفتح او نيفو تاع 10 غير تفتح جوست تفتح نسموه ان كومبلكس بروموتور انزيم اوفر باسكو تفتحت لنا لو دوبل ليست على دي ان. Après, la transcription qui m'a connue, tu dois toujours mettre 5 alpha et tu dois faire ce que maintenant elle هو بصح يتبنى بالمقلوب لا يغني راح يجينا من بالمقلوب راح يبدا لنا من 3 الفا لل 5 الفا لا يغني كي تبدا يصاروا استنساخ يخرج لنا 3 الفا ل 5 الفا بصح لا يغني بوليميراز يمشي من 5 الفا ل 3 الفا داكور. La sous-unité sigma se dissocie, la synthèse de l'ARN est initiée. C'est bon. Alors, donc, maintenant, on va voir l'élongation. L'élongation, il va y avoir les ribonucléotides, il va y avoir un ARN message. Alors, durant l'élongation, l'ARN polymérase ajoute des ribonucléotides à l'extrémité 3 alpha de la nucléotide de l'ARN, dans l'ordre spécifié par le brin de l'ADN matrice. L'enzyme se déplace le long de l'ADN en brisant, ça veut dire coupant, les liaisons d'hydrogène entre quoi et quoi? Entre le bras matrice ou la matrice à l'ADN. En parlant de fente et en même temps, ils sortent de l'ARN. Les ribonucléotides à l'ARN messager en déroulant la double hélice. هذه بالك ما فهمتوهاش راني نجري شويه او ميم طون راهو يفتح في هذوما راهو يفتح او ميم طون هذا راهو ينحي دوك الروابط او ميم طون راهو يخدم لي لاديان. كيفاش يعرف بلي خلاص هنا لو جين خلاص هنا لا ترانسكريبسيون لازم نحبس. عندنا زوج عفايس بار دو سيستيم. La terminaison par l'épingle HEV
هاد لي بانغل اشيفو كنا شفناه في الكور اللي قبلو، راح نجبدو نوريه لكم. هذا هو بانغل اشيفو شي لايغان، يصيب هكا يحبس. هذه كيفاش يصيبها؟ يصيبها اون دو بارتي، يعني زوج عفايس يصيب لي بانغل اشيفو. الاولى بالندروم، نورمالمون اسمو بالندروم هكا، بالندروميك، اون سيكونس بالندروميك. و دوزيام بار اون ليزون ا او، يصيب ا او ولا هذا اون سيكونس بالندروميك. و دوزيام هادو سارتان جان نصيبو فيهم هكا، دي سارتان جان واحد اخرين نصيبو فيهم لو فاكتور رو. هذا فاكتور رو بام بروتيين يلصقلك غير تصيب، يصيبو سافدي خلاص هنا تحبس لا ترانسدكسيون، غير يتلعق بلا غان بوليميراز يحبس. الوغ نقراو حنايا هذا ملخص صغير. دي سيكونس باليندروميك بوف ادوبتي دي ستركتور اون ايبانغل اشيفو اي اجيس كوم ان سينيال بور لا تيرمينيزون دو لا ترانسكريبسيون. داكور، لا غان بوليميراز فا فير une pause après une telle structure et les faibles liaisons AU qui suivent l'épine de l'épine à cheveux se lâche, ce qui libère la transcription. D'accord, هذه البوليميراز كي يصيب هادو مع الاول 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 راح يبطئ يبطئ يبطئ، ما دا يصيب لي بانغل ا شوفو يطلع شانايا ويليبرينا هذاك لايغان بوليميراز وتخلصنا la transcription. هنايا نستنى نقراو هنا نسيت واش كاين. Dans d'autres cas, il existe aussi des protéines RO qui ont un facteur de terminaison. Il détruit l'appariement des bras et des libres des bases pardon et libres ARN de transcription transcrite. Alors l'ARN messager est libéré qui نصيبو البروتين رو ولا الفاكتور رو. داكور، هذه هي كانت عند غير حقيقية النواة. عند حقيقية النواة تسمى عند الإنسان عندنا لايغان بوليميراز تاعنا لاخر واش فيه تاع لاخر فيه الفا 2 بيتا 2 وسيغما. هنا لا لا عندنا ثلاثة ايغان بوليميراز 1 2 و 3. داكور، alors le deuxième هو المهم عندنا وعلاه باسكو يدير لنا هو اللي يدير لنا اللي يمد لنا دي بروتيين. الاخرين ما يمدوناش دي بروتيين، دوك كل واحد يشوفو واش راح يمد لنا. بصح اللي يدير لنا لا ترانسدكسيون تاع لي بروتيين هو لايغان بوليميراز 2. سيت انزيم ترانسكري لي جين كي كود بور دي بروتيين. داكور، تمد لنا دي بروتيين سا فو دير كي دون ان ايغان باردون ميساج. دوكا راح نحوسو على لو سيت هذاك تاع البروموتور تاعو وشنو هو اكزاكتومون. كي عندهم لي جين بروموتور لا ليزون تاع لايغان بوليميراز ا سون بروموتور في انترفينير بلوزيور اليم، منهم اون سيكونس ديستينك دو لا دي ان، سما منها بروموتور تاعهم متكون من زوج حفايز، اون سيكونس من لا دي ان و تاني باردون اللي هي البروموتور un grand nombre تاع لي بروتيين لي نسموهم هاد لي بروتيين دي فاكتور دو ترانسكريبسيون. الاخرين احتاجنا غير بروموتور، هذا نحتاج زوج عفايس بروموتور بلس دي فاكتور دو ترانسكريبسيون. البروموتور تاعنا نسموه تاتا بوكس، سميناه هكذا. بروموتور كونتيان جينيرالمون ان اليمون دو سيكونس ابيلي لا تاتا بوكس، بوكس باسكو بواط اون انغلي، تاتا باسكو عندنا لي نوكليوتيد تي ا تي ا. دوكا حنزيدو نشوفوه بالتفصيل. كي ان سيت داتاش بور لايغان بوليميراز 2 يتكامل معاه. لا بواط تاتا سو فورم، واش فيها هاد لا بواط تاتا؟ من 5 الفا 3 الفا فيها تي ا تي ا او بيان تي ومن بعد ا او بيان تي. هذه هي لا تاتا بوكس. لا تاتا بوكس متكونه من 25 بير دو باز اون افون. En avant, ça veut dire en amont, t'as le site de démarrage de la transcription. Ah, donc le gène qui m'en a chauffé, il y en a plus 1, il y en a moins. Alors, il y a moins 25, il y en a 25 paires. D'accord, il y en a moins 25, il y en a le tata box.
D'accord. La liaison de l'ARN polymérase 2 avec la boîte Tata fait intervient une série de facteurs. Et donc les facteurs de transcription, on a A, B, C, D, E, tel J. D'accord. Ça aide ou les facteurs, rappelez-vous qu'on a bitanvim, les par un ordre bien précis. Le premier facteur ou D, yalihi l A, yalihi l B. Même badati qui dit le F ou le E ou le H ou J. D'accord. Pour produire finalement un complexe fonctionnel capable d'initier la transcription. Donc, avec l'achèvement à la transcription, par l'ARN polymérase 2, à lieu suivant, il n'est pas encore incertain. Ça veut dire que le la transcription l'ARN polymérase 2. Il est possible que le détachement d'un seul, le détachement à un endroit donné, alors d'un facteur de transcription déstabilise le complexe de transcription causant ensuite le détachement à l'ARN polymérase. D'accord, confirmez chia, ça veut dire huma ou qalou qalou si yrohna facteur ma hadouk les facteurs rah haydir un déséquilibre معناتها عندنا الاخر. Alors هنا نجيو لو ديسام باش نفهمو اكثر. Alors هذا هو البروموتور الجين راهو منا هاهو منا الجين هذا هو البروموتور فيه موان 25 سيكونس alors فيه 25 سيكونس للور. Alors اولا واش تجي يلصق لو فاكتور دي après le facteur A et B après l'ARN polymérase 2 هذا التنظيم après يجي يلصقوا الاخرين le E, le F ou J ou le H ou J, d'accord. Le protéine lié à les liaisons faibles, les protéines sont liées par des liaisons faibles qui m'a ionique ou même c'est bon covalent. Les protéines ils sont par des liaisons faibles mais covalent. La fixation de l'ARN polymérase 2 et des facteurs de transcription au protomère des gènes est à l'école de la chenille. خاص كملنا الاولاني لايغان بوليميراز 2 دوكا حنا نعرفوا لايغان بوليميراز 1 واش يدير الدو قلنا يدير لنا لي بروتيين الان واش يدير سيت انزيم ترانسكري لي جين كود بور لي 3 ايغان ريبوزومو لو 13S لو 18S لو 5.8S الوغ يدير لنا لي جين لي راح يمدو لنا لي ايغان ريبوزومو داكور الوغ لي او بروموتور كونتينون دي سيكونس de contrôle pardon approximativement à 100 paires de base en amont ça veut dire en avant de site star ça veut dire le site moins mia moins 100 عندنا le promoteur tan d'accord un signal de terminaison في هذا في الان نعرفوا la terminaison تاعو كيفاش تصرا هذا قلنا la terminaison تاعو incertaine, mais je sais mais c'est le premier à savoir la terminaison TAO. Alors que la terminaison TAO est présente environ 60 paires de base après la fin de gène. Je vais dire après la fin de gène, mais si maintenant plus 60 ralqa. Maintenant, طول تاع الجين تاعك tout dépend le gène شحال طوله زائد 600. بالك وبالك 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 تحسبوا plus 600 برك. لا لا. Le gène طوله plus 600 وعلاه قال لك خاطرش un signal se termine et présente environ 600 paires de base après la fin تاع le gène ça veut dire كي خلاص le gène زعما خلاص لي pardon خلاص لي هنا le gène راح نحسب 600 نبدا منا نحسب 600 1 2 3 حتى 600 ثم من واحد نقولوا بلي le gène فيه 10 زعما ثم 610 عطينا اكزومبل لو جين ما نعرفش شحال فيه اكزاكتومون ما عطينا اكزومبل سافي دير 610 سي لو جين تاعنا كان 10 ننتقلو دوكا لايغان بوليميراز 2 سيت انزيم ترانسكري ان انسومبل دو بوتيت جين كي كود دي زايغان كيف كيف ربوزومو بصح لا 5S لاخر لا 28 و 5.8 وكاع
ou هدايا la 5S. Les séquences promotrices contenaient هدايا في le plus 100. نايران بوليميراس 3 plus 100 هو le promoteur تاعو. Alors, en aval, ça veut dire قبل, en aval du site star. Le site star a plus 1. Ou en aval, ça veut dire قبل, on a après. Pardon, en aval, ça veut dire après. Ou en amont, ça veut dire avant. Alors, ou après le gène, bimia. Mais le site star. Le site star, ou à 1 maintenant. C'est ma dèche, elle fait le حساب تاع le gène. C'est ma maintenant, 1 حتى لهنا 100. D'accord. هذا ولا رماركيتو اول ايغان بوليميراز نصيبوه للداخل صافي دير واش حسموه اي نكملو نقرا نكملو هنا هنا لا سيكونس دو جين كي اي ترانسكري ا لا بوزيسيون دو بلوس 100 انفيرون سي لو بور سولا كون لابيل لا ريجون دو كونترول انتر وعلى لو كونترول انتر على خاطرش جاي داخل لو جين انترن دو جين c'est-à-dire en aval de site star, ça veut dire après le site star. L'achèvement du cas qui fait chahatre la transcription par l'ARN polymérase 3. Pardon, il déroule à chaud. Voilà. L'achèvement de la transcription par l'ARN polymérase 3. Se produit au niveau d'une séquence reconnue par l'enzyme qui contient une série de A. Alors l'enzyme tana a يتلاقى une série تاع A. Ça veut dire il يفيق بلي سي بون هنا la transcription خلصت. يحبس و يديتاشا و تكملنا la transcription تاع l'ARN ribosome 5. Et placé peu après la fin du gène. Classe. هذو هما كملنا ان شاء الله يجيكم ساهل هنا انا تحت درت لكم شويه ملخص صغير يشمل لنا كامل واش يهضر لو كور الوغ هنا عندنا شي لي بروكاريوت هنا عندنا شي لي زوكاريوت بروكاريوت عندهم الفا 2 بيتا 2 و سيغما هادو ما عندهم 2 و 1 و 3 داكور خلاص نبداو البروموتور تاعو هذا موان 35 لا فيكساسيون مع سيغما و موان 10 وشنو يبدانا l'ouverture telle double hélice à la D. La fin telle, la terminaison, n'a épingle à cheveux, soit le palindrome, soit le cibo à urbe l'épingle à cheveux. Ou là, qu'un certain gène, firme le facteur de Rho. Facteur Rho, c'est un protéine. Ainsi, d'un jour, le promoteur, le promoteur telle, Tata Box, fait 25 séquences. Plus le facteur de transcription des les facteurs de transcription il s'agit de D, bachel A, bachel B, bachel E, bachel etc. حتى G ou حتى H pardon. Où هذا ال 1 il donne les ARN ribosomes 12 ou 12S, 28S ou 5,8S. Promoteur تاعو moins 100 ou la terminaison تاعو le gène les séquences تاع gène plus 60. Ça veut dire en aval de la fin de le gène. Chi, ta site star qui m'a l'intersecond. Et à la fin, on a là, fi hedef talit, il dit là, l'ARN ta 5S, promoteur ta ou plus 100, et voilà, les kuna, c'est la région du contrôle interne, en dos, et à la fin, une série de A après la fin de le gène. C'est bon, une série de A. Il te l'aide de blé. Il y a ou dire un la fin de la transcription. C'est bon, on a une chose que je suis habituée à dire au screenshot. Allez, belle que tu fides comme. Et vous en parlez comme. Inch'Allah, nous fermes tout. On est à la fin de le cours. Inch'Allah, nous fermes tout. Ou c'est bon, on a la fin. Bye bye, bon courage.